สวัสดีครับ Teˇ g'aˇ le chehˇ sha laˇ. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ 27 nyi, nyiˇ ha pa 2022 hk'awꞈ, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Aˬ ma pa taw le k'o le, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ leh, le, neˇ haiˬ kanˉ te jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o hk'e, neˇ haiˬ kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ ngeh jaˇ ve le. Awˬ yanˇ ngeh jaˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve neˇ la ve htaꞈ pa taw, yawˇ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve yoˬ le. Yawˇ kanˉ haˆ haˆ te ve le. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, beˬ yuˬ tuˬ awˬ pon, heˍ yuˬ tuˬ awˬ pon, g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ, g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh ngaˬ hui henˇ yuˬ a le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'aw maˍ laˇ tuˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ ve leh lawˬ hkawˉ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ te leh, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e bon lawˬ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh, Hkriꞈ yaˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ leh shaw chehˇ-oˆ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Aˬ ma pa taw, ngaˬ hui bon maˇ lawˬ k'o, aˬ ma te g'a le. Aˬ ma te leh le bon maˇ lawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai leh le, a shu deˇ la le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ deˇ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ deˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ k'oˆ ve le. A shu htaˇ te a Pawˇluꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˇ yuˬ taˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ bon leh awˬ hk'e feu piˇ ve, maˍ piˇ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve, aˬ ma pa taw bon lawˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Bon maˇ lawˬ ve chaw lehˬ g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ, g'a dawˇ haˍ gaˇ tuˬ, bon maˇ lawˬ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha awˬ g'aˇ hpehꞈ laˇ ve, G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha shi k'ai sheh k'ai laˇ ve htaꞈ maˇ g'a. Chi pa taw dawˇ haˍ gaˇ maˇ ve yoˬ. Bon maˇ lawˬ chehˇ ve chaw lehˬ, bon lawˬ ve chehˇ ve chaw chi hk'e peu daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui bon lawˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Awˉ lawˉ peu teˇ ma Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ le le bon lawˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ lawˬ hpehꞈ ve tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ hpehꞈ ve, aˬ ma ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon lawˬ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui hkui sheh laꞈ sheh ca te naˬ ve laˇ, suhˍ tawˆ ve laˇ, bon lawˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui uˉ peꞈ naˬ ve laˇ, hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˬ ve laˇ, suhˍ yehˇ naˬ ve laˇ, kaˇ naˬ sheˍ naˬ ve laˇ, bon lawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ ve teˇ maˬ maˍ laˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ ve tawˇ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ le. Ngaˬ hui maˇ awˬ ve maˇ dawˇ nyi k'o hk'e, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tuˬ maˇ cawˬ, teˇ hkui lawˬ kaꞈ peuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Teˇ hkui lawˬ kaꞈ peuˬ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve, haˍ ve g'awˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, naˬ ve gawˬ ve, suhˉ ve, maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui geh gaˬ la htaˇ, bon lawˬ, chi bon lawˬ, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le, ngaˬ hui bon lawˬ ve chaw hk'e chaw yaˇ geh bon lawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui lawˬ ve chaw hk'e chaw yaˇ geh lawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui lawˬ ve chaw hk'e G'uiˬsha geh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha geh lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ g'a ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ g'a ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ g'a ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve shiˍ k'ai sheh k'ai ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ g'a ve yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ dawˇ maˇ k'awꞈ ve maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve, G'uiˬsha nawˬ dawˇ tawˆ dawˇ k'awꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ yaꞈ k'aw G'uiˬsha to laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ ceuˬ a yeˇ ve yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ teˇ naꞈ kaꞈ tuˬ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'aw leh g'aw leh kuiˬ bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ na yuˬ leh awˬ leh hk'a gaˬ te ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ ca hpehꞈ la ve teˇ haˉ htaꞈ hk'a gaˬ yawˇ bon lawˬ jaˇ ve yoˬ. Maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ suhˍ hk'a hk'e hk'a hk'e kaꞈ bon lawˬ ve, lehˬ shu yawˇ maˇ zuhꞈ. Chi pa taw bon lawˬ ve htaꞈ pa taw yawˇ G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ te biˇ g'a ve, te peuˬ g'a ve, k'oˆ tuˬ ve, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, na ve gawˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve, shu hpeh dawˆ tuˬ ve, shu tiˇ pehˍ tuˬ ve, shu g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, shu venˇbaˆ g'aꞈ taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve, ceuˬ hk'a peuˬ hk'aˬ hk'e gaˬ la ve htawˇ yawˇ G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw k'o maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ, hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ, G'uiˬsha tcuh piˇ ve hk'e te g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ te k'ai ve, chi htaꞈ pa taw yawˇ hu laꞈ ka hk'aw lo hk'aˬ hk'e htaˇ maˇ shaˉ maˇ leh htaˇ, ngaˬ te biˇ peuˬ, ngaˬ te biˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te peuˬ ve chi lehˬ, bon lawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ, yoˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ lo a hk'aw lo teˇ yanˇ nyi bon lawˬ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui te peuˬ g'a tuˬ ve awˬ pon, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve, beˬ ve lawˇ ve, shu venˇbaˆ g'aꞈ taˍ ve, shu yaꞈ kuiˬ g'aꞈ ca ve, shu tiˇ pehˍ gaˇ ve, shu haˍ tcuh lawˇ tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui geh lo kaꞈ hk'a biˇ hk'a gaˬ la ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a biˇ te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve g'a te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, teˇ ceuˬ le awˬ pon lawˬ hkawˇ chehˇ-oˆ. Teˇ ceuˬ le awˬ pon lawˬ hkawˇ chehˇ-oˆ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon lawˬ hkawˇ lawˬ chehˇ. Lawˬ hkawˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw lo lawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ maˇ puiˉ, ngaˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ te maˇ g'a, ngaˬ maˇ hpehꞈ-o ve htaꞈ pa taw lawˬ hkawˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ shu geh lo ca lawˬ hkawˇ htaˇ hk'e le, hkui tcuhˉ teh leh boˆ laˬ leh g'a ca lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ lawˬ hkawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma oˇ hk'e te meh leh taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hkui tcuhˉ teh leh lawˬ hkawˇ chehˇ laˇ. Zuhꞈ a leh lawˬ chehˇ laˇ. Uˉ a leh lawˬ chehˇ laˇ, hk'aˬ hk'e te lawˬ chehˇ ve, hk'aˬ lo hk'e lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le, lawˬ hkawˇ chehˇ ve. Chi pa taw lawˬ hkawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui maˇ cheuˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui maˇ puiˉ, te maˇ g'a, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te maˇ g'a, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te biˇ maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ lawˬ, G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ. Awˬ lawn teˇ lawn le le bon lawˬ, teˇ lawn le le hkawˇ leh te, g'a te ve. Chi a k'oˆ lo k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teꞈ laˇ sheˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ pon yawˇ htaꞈ shu haˉ pui hpoˆ baˬ ve, shu venˇbaˆ g'aꞈ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ venˇbaˆ maˇ te, venˇbaˆ maˇ te, yawˇ te g'a ve. Shu dawˆ pehˍ ve, suh awˬ dawˇ mawˇ aˉ hk'aw lo g'awˬ baˬ, nyi paˇ hk'aw lo g'awˬ baˬ leh, k'awꞈ te la ve, shu a yiˇ maˇ te, venˇbaˆ maˇ taˍ, teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ te la ve, G'uiˬsha chi teˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ ca ve, iˉ kaˆ hpu teˇ kaꞈ ca ve, chi htaꞈ pa taw, yawˇ te la ve, yawˇ htaꞈ te la shehˍ hpaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh yawˇ te, yawˇ hk'aw yawˇ te g'a ve, chi hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ, G'uiˬsha te la ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve teˇ law le, venˇbaˆ taˍ ve k'o, shu hk'aiˉ ve maˇ k'oˆ le, haˍ ve g'awˇ ve maˇ k'oˆ le, beˬ ve lawˇ ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ g'a k'oˆ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ yuˬ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ lawˬ, awˬ bon lawˬ, awˬ meh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve shiˍ k'ai chehˇ taˍ laˇ ve, awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ ve hk'e te ve yoˬ. Shehˆ hk'aw teˇ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ. Hkriꞈ yaˇ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ bon g'aˇ ceh lawˬ daꞈ. Teˇ g'aˇ le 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 ve maˇ ceh ve k'o, teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ nyi g'a cawˬ ve le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ nyi g'a cawˬ ve le. Awˬ shehˉ awˬ laˬ g'aˇ cawˬ ve le. Awˬ shehˉ awˬ laˬ g'aˇ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha maˇ na g'aˇ tuˬ ve laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ teˇ g'aˇ ceh lawˬ ve le hk'e, awˬ pa g'aˇ awˬ hiˉ awˬ shehˉ awˬ laˬ g'aˇ lawˬ ve cawˬ k'o, hk'a ve teˇ maˬ naˍ naˆ cawˬ heˆ le. Hk'a ve teˇ maˬ naˍ naˆ cawˬ heˆ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ lawˬ, daꞈ daꞈ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ daꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhˬ lehˬ le, daꞈ kehˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhˬ lehˬ chehˇ g'a tuˬ, tuˉ yuˬ g'a tuˬ ve awˬ pon, ve lawˇ ve tuˬ ve hk'aˬ ha ve g'awˇ hk'aˬ hk'e ve g'a hk'aˇ g'a hk'aˬ ve maˇ k'oˆ, zuhˬ lehˬ hiˉ yuˬ g'a tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui bon lawˬ daꞈ teˇ maˬ a yeˆ te jaˇ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ shehˉ awˬ laˬ g'aˇ cawˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha maˇ na tuˬ heˆ laˇ. Yaꞈ nyi jawˇmawˇ geh lo maˇ k'oˆ, hpuˇ vaˆ geh lo maˇ k'oˆ, neˇ yawˇ geh lo maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui chaw awˬ shehˉ awˬ laˬ awˬ laˬ g'aˇ k'ai leh ca lawˬ ve a ma teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ le, maˇ na laˇ tuˬ ve laˇ. Na laˇ ve yoˬ. Na laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ hk'oˆ kaˬ te leh lawˬ ve g'a ve yoˬ le. Awˬ meunˍ laˇ awˬ shehˉ laˇ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ lawn chi htaꞈ na g'a leh bon zuhˆ lawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ tuˬ yoˬ le. A ma ve kaꞈ te g'a tuˬ yoˬ. A ma ve kaꞈ te g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Covid ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ kaꞈ Covid geh awˬ ceˇ, oˇ kaꞈ kaꞈ Covid geh awˬ ceˇ, mvuhˇ kaꞈ kaꞈ Covid geh awˬ ceˇ k'oˆ chehˇ ve le. Bon gaˇ lawˬ-a, bon gaˇ lawˬ-a, bon gaˇ lawˬ-a k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a yiˇ yuˬ chehˇ laˇ, laiˉ g'aˇ a yiˇ maˇ yuˬ le. Laiˉ g'aˇ bon maˇ lawˬ, maˇ gaˬ lawˬ. Yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le bon lawˬ daꞈ. A naˬ gawˬ maˇ loꞈ la tuˬ ve, beˬ ve lawˇ hk'aw maˇ g'a ce loꞈ e tuˬ ve, ngaˬ hui bon lawˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui beˬ ve lawˇ hk'aw maˇ ce loꞈ e tuˬ bon lawˬ. Teˇ hkui teˇ hkui yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ teˇ naˍ riˍ ceh kaꞈ bon lawˬ maˇ g'a laˇ k'oˆ piˇ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ daꞈ ve teˇ maˬ, chi hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le cuˇ caˇ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ loˬ le. Hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, leh jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e nyi hkawˇ shehˆ hkawˇ le. Awˬ leh meuˇ liꞈ hpu teˇ tawn k'awꞈ nyi gaˇ ve, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 16 kaˇ naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo g'a le. 13, 14 maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 14 maˬ ceh g'a le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 16, kaˇ naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hkiˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te maˍ chehˇ ve neˇ haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha ve awˬ nyi uiˍ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ daꞈ piˇ lawˬ tuˬ, awˬ ha oˇ ve teˇ hpaˍ tawˆ k'ai ve yoˬ. ทุกสิ่งที่ข้ามี ทุกสิ่งที่ข้าเป็น ข้าขอมอบแด่พระองค์ ทุกอย่างที่ข้าทำ ที่ข้าได้รับดี ข้าขอวางต่อพระพักตร์ของพระองค์ ข้าขอถวายสิ่งที่ข้ามีอยู่ ข้าขอถวายทั้งหมดชีวิตที่เหลืออยู่ มอบให้พระองค์ ทุกสิ่งที่ข้ามี ทุกสิ่งที่ข้าเป็น ข้าขอมอบแด่พระองค์ ทุกอย่างที่ข้าทำ ที่ข้าได้รับเกียรติ ข้าขอวางต่อพระพักตร์ของพระองค์ Yaˇ ve, yaˇ ve, yaˇ ve, สิ่งที่ข้ามีอยู่ ข้าขอถวายทั้งหมดชีวิตที่เหลืออยู่ ข้าขอถวายสิ่งที่ข้ามีอยู่ ข้าขอถวายทั้งหมดชีวิตที่เหลืออยู่ มอบให้พระองค์ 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 แค่ยอมจำนนให้ทั้งหัวใจ ข้ายินดีทำทุกอย่าง แค่ยอมจำนนให้ทั้งหัวใจ ข้ายินดีทำทุกอย่าง แค่ยอมจำนนให้ทั้งหัวใจ ข้ายินดี beˇ hk'e, hk'a beˇ hk'e, hk'a peu-eˬ hk'aw lo nawˬ uˉ peunˍ shiˍ hk'a sheh k'ai leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hk'aw lo Awˬ pa geh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ, aˍmenˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Bon piˇ.